Leqbayel, ṣṣeḥ d tidet yettqerriḥen, tettili axir lekdeb isefraḥen. Llan wid yettḥessisen iḥesben mebla lekdeb d lxedɛa ulac rrbeḥ deg ddunit. Ṣṣeḥ, acḥal d abrid d lekdeb i isehlen wala tidet, alaxaṭer bunadem yezmer ad yessemneɛ iman-is s lekdeb. Lameɛna cfut, lekdeb ɣezzif, d tidet i yewzilen. Mi ara yebdu yiwen ad yeskiddib, wissen melmi ara iḥebbes teḥkayt-is. Alaxaṭer yessefk-as lekdeb i wakken ara yeffer lekdeb. Yak tessnem tamacahut-agi. Yiwen umawker yekcem ɣer tibḥirt, yebda ad iqelleɛ lebṣel n lǧar-is. Yeffer-it deg ubernus-is. Iḍall fell-as bab tibḥirt, yebda yesteqsa-t, itezzem fell-as, iqqar-as: "A ḍlam, acu i k-d-iwwin ɣer tibḥirt-agi?" Iǧaweb-as-d: "D abeḥri i d-iwwin ɣur-s." Yenna-yas bab tibḥirt: "Yerbeḥ, i lebṣel-agi ittuqelɛen deg lqaɛa, acu i d ssebba-s?" Yenna-yas-d umawker: "A sidi, akken i d-iwwi ubeḥri, bɣiɣ ad ṭṭfeɣ deg lebṣel, tin ṭṭfeɣ tedda-d." Yenna-yas bab tibḥirt: "Rnu, i win-nni ilan deg ucḍaḍ-ik, ansi d-ikka?" "Ah, winna," i d-yenna umawker. "A sidi, dayen, ɛewqeɣ acu ara k-iniɣ." Ulac rrbeḥ di lekdeb. Awal n lmumen yessefk ad yili ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Win iteddun deg ubrid n tidet, ad yerbeḥ deg ddunit, mačči s tiḥila n cciṭan, lameɛna s lbaraka n Ṛebbi. Win yetteklen ɣef Sidna Ɛisa am umeslak-is, ma iqabel immut ad ikkes ddnub-is, di taswiɛt-nni, lmumen-nni ibeddu tikli deg ubrid ajdid, abrid n tidet. Ittwakteb, nekkni yellan dat Lmasiḥ, nettqellib ayen iweqmen, mačči kan zdat Ṛebbi, lameɛna zdat medden diɣen. Ayen tebɣam ad awen-xedmen medden, xedmet-asen-t ula d kunwi. Ittwakteb, ad tesɛuḍ lmizan iṣeḥḥan. Di ssuq, uzen-as i gma-k s lkil lɛali. Smir-as deg yirebbi-s lkil isseden, inehzen, yenflen. Ur s-ttaker ara ayen yellan d lḥeqq-is, imi xelleṣ fell-as. Lxedɛa d lmekruḥ zdat Ṛebbi. Ittwakteb, ur ttakret ara wa ɣef wa, ur tskiddibet ara, ur xeddɛet ara. Isefk lḥeqq diɣen i lecɣel ay nesɛa s ddula. Ad yini walbeɛḍ, ur nxelleṣ ara akken i ilaq di leɣrama. D tidet, ur serseɣ ara 20000-nni i ilaqen, lameɛna ulac lɛib, imi fkiɣ nnefs d ṣṣadaqa. Ur ilaq ara ad ilin leḥwayeǧ akkenni gar lmumnin n tidet. Yelzem-as i lmumen ad yerbeḥ s lḥeqq, mačči s lxedɛa, ad ixelleṣ swaswa mebla lxedɛa. Awal n Ṛebbi yessefhem-aɣ belli lxedɛa tekka-d seg cciṭan ilan si zik d bu tamegraḍ, ur yesɛi ara deg-s tidet. Ittwakteb i wid ilan d lmumnin n ṣṣeḥ, mačči akka ay tḥefḍem deg Lmasiḥ. Teslam am akken tella tidet deg Lmasiḥ, tḥefḍem ɣur-s ad tekksem seg-wen bunadem aqdim, ifesden s ccehwat iɣelḍen. Tɛawdem ṛṛuḥ d leɛqel-nwen, amzun telsam bunadem ajdid, ittwaxelqen ɣer ṣṣifa Ṛebbi deg lḥeqq, d uqeddes, d tidet. Daymi, ma nexdeɛ, nettskiddib, nettaker, Ṛebbi ur yezmir ara ad aɣ-ibarek. Ur ittḥessis ara i ddeɛwat-nneɣ. Ittwakteb ula yiwen n lxelq ur iffir zdat-s, lameɛna kullec iban zdat wallen n win ukud nesɛa ccɣel. Ataya ur uzzil ara ufus n Ṛebbi ad isellek, la ẓẓay umzuɣ-is ad isel. Lameɛna d lbaṭel-nneɣ i aɣ-iferqen yid-s, d ddnubat-nneɣ i aɣ-iffren udem-is i wakken ur aɣ-isell ara. Alaxaṭer umsen ifassen-nwen s yidammen, iḍuḍan-nwen s lbaṭel, icenfiren-nwen qqaren lekdeb, iles-nwen lehdur icemten. Ula yiwen ur ittcetki s lxir, s lḥeqq. Ula yiwen ur ittcerreɛ s tidet. Ttenniḍen f ulac, hedren lekdeb. Yelzem-as i lmumen n Sidna Ɛisa iteddun s tazmert-is ad ihder kan tidet. Tikwal axir-as ad isusem, lameɛna ma yessefk-as ad inṭeq, ad icehhed s lḥeqq, ad iqir s tidet. Lekdeb mačči dima d ayen i yeffren deg uqemmuc. Nezmer ad neskiddib s lecɣel-nneɣ, s wallen-nneɣ, s ifassen-nneɣ, neɣ imken tikwal ula s tasusmi. Nezmer ad nesɛewwej tameslayt neɣ ad nzegged i wawal. Tiḥila n Cciṭan tezmer ad tesɛewweq ula d arraw n Ṛebbi. Acḥal d abrid bunadem ittskiddib i wakken ara yessemneɛ iman-is, ad issufeɣ lekdeb deg uqemmuc-is uqbel i d-iris lexbar. Acfut lmital i d-iqqaren: "Tidet ittqerriḥen tettili axir lekdeb issefraḥen." Ulamma tikwal annect-agi yewɛer, yeɛni tikwal tewɛer tidet, d tidet kan i yettawin lbaraka Ṛebbi. Acu i aɣ-yettamer Ṛebbi deg wawal-is ɣef imeslayen nniḍen iffɣen deg uqemmuc n lmumen? Acḥal i yeshel ad teskaddbeḍ gma-k i udem-is, ad tṣubbeḍ mi ara ibren weɛrur-is. Ittwakteb: "Ur heddret ara lɛib wa ɣef wa." Win ikkaten akken ɣef gma-s, neɣ win iḥekmen ɣef gma-s, ikkat deg lqanun n Ṛebbi, iḥekkem deg lqanun n Ṛebbi. Ǧǧet lekdeb, mkul yiwen ad ihedder tidet, imi nella d lmefaṣel n lǧetta n lmumnin. Mi neqqar tidet di lmaḥiba, ad nerni ɣer mkul lǧiha deg win ilan d aqerruy, yeɛni Lmasiḥ. Ibɣa Ṛebbi ad nessufeɣ ḥaca lxir d tidet seg uqemmuc-nneɣ, imi nella d arraw-is. Ifka-yaɣ-d Ṛebbi iles n ṭṭelba, iwakken ara nesseǧhed s tameslayt-nneɣ win yulwan. Yelzem-aɣ ad neẓẓal akken iẓul Sidna Dawed mi d-yenna: "A Ṛebbi, lmumnin-inek ad k-barken, ad hedren f tazmert-ik, iwakken ara sfehmen i wat ddunit lecɣel-ik imeqqranen." Mkul lmumen ilaq ad yini: "Iles-iw ad iḥekku lḥeqq-ik a Ṛebbi, ad ihder kul ass ɣef lḥemd-ik." Ḥessiset tura i yimeslayen-agi yesɛan aṭas n lmeɛna. S wawal ixfifen, izmer bunadem ad icewwel lɣir-is. S wawal iqebḥen, isɛa tazmert ad isenger gma-s. Awal irẓagen isker-d lekraḥ deg ulawen n wiyeḍ. Awal iweɛren ittjerriḥ, izmer ad ineɣ win i t-iqeblen. Awal lɛali isgem ubrid, ittak lehna. Lexbar lɛali ittfeǧǧiǧ-as kamel. Awal ilezmen di lweqt-is izmer ad ifsi lɣucc. Awal ittwenṭqen s lmaḥiba izmer ad iseḥlu, ad yuɣal lbaraka i wid akk i t-isellen. Akken ittwakteb deg wawal Ṛebbi, ula yiwen wawal n diri ur issefk ad iffeɣ deg uqemmuc-nwen, lameɛna axir awal lɛali ara ibennun. Lehdur yelhan d tiḥadrit tamemt. Lǧawab iḥlawen ittheddi zzɛaf. Bulus ilan d yiwen ṛṛsul n Sidna Ɛisa, yenna-d: "Ḥerset iman-nwen, ḥerseɣ iman-iw, kul ass ad sɛuɣ ul mebla alumu zdat Ṛebbi, zdat medden." Yelzem-as i mkul yiwen ilan d lmumen n Sidna Ɛisa ad yenṭeq s Sidna Dawed: "A Ṛebbi, uqem aɛessas i yimi-w, ɛass tewwurt i icenfiren-iw." Acu yezmer bunadem ad ixdem i wakken ara yesɛu ul mebla alumu zdat Ṛebbi? Ɛni yezmer netta ad ixdem kra neɣ kra i wakken tikli-ines ad tili tin yuklalen Ssid-is? Ḥaca d lmumen iqqaren awal Ṛebbi kul ass ara yesɛun ul iɛeqlen lxilaf gar ccer d lxir. Ma nebɣa, s ulawen-nneɣ merra, s icenfiren-nneɣ, s wayen akk ilan deg-neɣ, ad nerr lḥemd i Ṛebbi, issefk-aɣ ad t-nessuter ad izdeɣ deg-neɣ s ṛṛuḥ-is, ad ixdem netta deg-neɣ s tazmert-is, alaxaṭer d netta kan izemren ad ixdem deg-neɣ i wakken ara nebɣu ad nexdem lebɣi-ines. Ma nettkel fell-as, imiren ad s-nerr lɛaḍima si tikli n lɛali deg ubrid n luqam s lehdur iṣfan. Ma nettkel ɣef iman-nneɣ, ad nessufeɣ kan lekdeb, lxedɛa d imeslayen icemten. Iyyaw ad nṭaleb Ṛebbi ad aɣ-iɛin. A Ṛebbi, seǧhed-iyi akken i d-tenniḍ deg wawal-ik. Sebɛed-iyi ɣef ubrid n lekdeb. Bɣiɣ ad xtireɣ abrid n tidet. Serseɣ leqwanun-ik seddaw wallen-iw. Seḥfeḍ-iyi kečč, a Ṛebbi, ad k-tebɛeɣ alamma d lexxar. Amin. Cedhaɣ-k a Sidi.